Hey guys, welcome back to the channel. Episod kali ni kita akan masuk new chapter. Kita akan bincang mengenai electrochemistry. Nak tahu lebih lanjut? Stay tune. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. As I mentioned earlier, episod kali ni kita akan masuk the new chapter, which is kita akan bincang mengenai electrochemistry. Okay, electrifying, electric. Okay, so benda-benda macam ni yang kita akan discuss dalam this chapter. Okay, for your information, dalam chapter ni kita ada 3 subtopik. Yang pertama adalah berkenaan galvanic cell. After that, kita akan bincang mengenai Nernst equation, and then kita akan bincang mengenai electrolytic cell. Konsep electrochemistry yang diajar dekat sini maybe akan ada sedikit perbezaan berbanding dengan apa yang anda dah belajar dekat sekolah. Dekat sini kita akan discuss lebih banyak dan lebih mendalam. Kita juga akan discuss macam mana cara untuk calculate the voltage from a reaction. But before I go into detail, kita tengok dulu apa yang kita nak belajar dalam episod kali ini. In this video, kita akan belajar macam mana cara nak draw a voltaic ataupun galvanic cell. Kita akan describe the operation of a galvanic cell. Kita akan state the function of salt bridge, and also kita akan express half cell equation and also overall cell equation, and kita akan illustrate the cell by using the cell notation. Banyak benda-benda yang pelik dekat sini, tapi jangan risau, kita tengok one by one. Before kita go into detail, kita akan revise balik apa itu electrochemistry. Electrochemistry is actually a study of chemical processes that causes the electron to move. Kita nak tengok the movement of electron ni yang macam mana yang boleh menyebabkan wujudnya electricity. And this is because of an oxidation reduction punya reaction, atau also so-called as a redox reaction. Okay, so bila kita cakap pasal redox, you have to know redox adalah 2 komponen. Yang pertama adalah berkenaan oxidation. Oxidation adalah proses yang mana atoms, ion ataupun molekul yang boleh gain oksigen. Kalau kita tengok sini, daripada 1 oksigen jadi 2 oksigen, itu adalah oxidation. Kalaupun dia hilang elektron, okay, kita buang reactant, dia buang elektron dia, loss of electron is known as oxidation as well. Dihilang hidrogen daripada 6 hidrogen jadi 4 hidrogen. Itu pun adalah proses oxidation. And finally, bila berubah oxidation numbernya daripada -1 menjadi 0. So, itu adalah oxidation. Manakala reduction pula adalah proses yang sebaliknya. Contoh, dia hilang oksigen daripada 2 jadi 1 oksigen. Dia bertambah elektron, so reactant tu bertambah elektron, dia reverse pada oxidation. Dia bertambah hidrogen daripada 4 hidrogen jadi 6 hidrogen, dan dia berkurang dia punya oxidation number daripada 0 menjadi -1. Itu adalah definition untuk oxidation dan juga reduction. Now kita akan tengok apa itu oxidizing agent. Oxidizing agent adalah agent yang mana dia dalam satu redox reaction tu dia akan undergo decrease in oxidation number. Apa yang berlaku adalah this species akan membantu kita punya other species untuk undergo oxidation. Okay, bila dia membantu orang untuk oxidize, dia akan undergo reduction. Okay, so contoh macam ini. Kalau kita tengok oxidation number ini daripada 0, ini adalah +1, abaikan stoichiometry, ini adalah +2, ini adalah 0. So kita nampak di sini bahawa kita punya zinc dia jadi Zn2+. So dia undergo oxidation. Siapa yang tolong oxidize? Jawapannya adalah H+. H+ oxidize zinc jadi zinc2+. Bermaksud H+ adalah kita punya oxidizing agent. Dan agent mestilah always dekat bahagian reactant. Now kita tengok apa pula reducing agent. Reducing agent adalah spesies yang mana dia donate electron in a redox reaction. Dia tolong reduce orang. Okay, yang menyebabkan dia sendiri undergo increase in the oxidation number. Okay, so contoh bila satu substance tu undergo dia menyebabkan orang lain undergo reduction, dia sendiri akan undergo oxidation. Dia terbalik daripada yang tadi. Okay, contoh macam ni, this reaction, kalau kita tengok tadi, ini adalah oxidation number dia adalah, ini adalah 0, ini adalah +1, +2, ni adalah 0. Kalau kita tengok sini, H+ jadi 0. Bermaksud H+ undergo reduction.
Okay, tetapi dia reduction sebab apa? Sebab zinc ni. So zinc ni tolong reducekan dia. Bila zinc tolong reducekan dia, menyebabkan zinc tu adalah kita punya reducing agent. So remember, macam oxidizing agent, reducing agent pun mesti berada di bahagian reactant. Kita tengok this example. We were given this reaction yang mana kita nak tanya, dia tanya kat kita which species is being oxidized and which species so kita tengok dekat sini, kira dulu oxidation number. Ini adalah -1, ini adalah 0. Mn, okay, untuk Mn daripada kira dulu oxidation number Mn tambah 4 oksigen jadi -1. So Mn is equal to +7 untuk ini. So adalah +7. Yang ini jadi +2. So, which species is being oxidized? Bermaksud, species mana yang undergo oxidation? The answer is Cl- is being oxidized. Sebab Cl- daripada -1 jadi kosong. Which species is being reduced? So, kita tengok tadi, ini adalah +7, ini adalah +2. So, yang di undergo reduction is actually MnO4 negative. Kita teruskan di next one. Which species is the oxidizing agent? Oxidizing agent dia tolong oxidize orang, that means dia undergo reduction. So jawapan dia adalah MnO4 minus. Which species is the reducing agent? That means dia undergo oxidation. Jawapan dia adalah Cl minus. The next one dia tanya, from which species does this electron transfer occur? Electron transfer bermaksud dia lepaskan elektron. Spesies yang undergo oxidation akan melepaskan elektron. So Cl- undergo oxidation, Cl- transfer elektron to MnO4 minus. So ini yang penting. Kenapa saya tak tengok H+? Sebab H+ ni adalah +1 dan di sini pun dia +1. How do I know it? Okay, from H2O. H2O nilai dia adalah 2H tambah oksigen sama dengan kosong. Oxidation number untuk oksigen is actually equal to -2. 2H plus -2 is equal to 0. 2H is equal to +2, where H is equal to +1. So tidak ada perubahan oxidation number, so dia bukan adalah redox reaction. For the next one adalah definition berkenaan electrode. Electrode ni adalah objek yang mana yang boleh conduct electricity between the cell and also the surrounding. Kita ada electrode tu akan ditenggelamkan, we will immerse it in our electrolyte. Okay, ada dua jenis electrode yang kamu perlu tahu. Yang pertama adalah active electrode, yang kedua adalah inert electrode. Active electrode adalah electrode yang mana yang boleh oxidize ataupun reduce by the half reaction. Dia akan ambil bahagian dalam reaction. Contoh, kalau kata kita ada reaction between copper dengan zinc, Cu2 plus dengan zinc ni dia boleh react dengan kita punya electrolyte. Dia akan undergo oxidation ataupun reduction. So bila dia ambil bahagian dalam reaction tu, itu adalah active electrode. Next one kita akan tengok adalah inert electrode. Inert electrode ni adalah electrode yang mana tidak ambil bahagian dalam reaction tu, dia hanya submerge in order to transfer di ion ataupun elektron saja. Okay, so contoh macam reaction yang ada active inert electrode ni, okay, biasanya kita guna platinum ataupun carbon as our inert electrode. Inert electrode ni tidak akan ambil bahagian dalam reaction. Okay, dia inert. Okay, so dia tidak akan mengganggu reaction tu, dia tak akan wujud pun dalam kita punya chemical equation. Okay, so inert electrode tu hanyalah sekadar electrode yang boleh digunakan untuk transfer electrode. Kadang-kadang kita guna inert electrode ni sebab kita ni spesies tu tidak ada electrode yang solid. So kita memerlukan satu benda untuk transfer the electricity. Okay, so kita terpaksa tumpangkan daripada orang lain. Sebab dia inert, dia tidak akan ambil bahagian. So tidak akan ada kesan daripada kita punya reaction itu. Next one kita tengok adalah electrolyte. Electrolyte ni adalah larutan ion yang mana ambil bahagian dalam reaction tu, dia boleh carry charge of the reaction. Okay, kalau tadi kita ni electrode zinc, okay, dia punya larutan dia adalah Zn2+ lah. Okay, Zn2+ tu adalah ion yang ambil bahagian. Dia bukannya datang sebagai Zn2+, tapi actually kita biasa dapat dalam zinc sulfate. Okay, so zinc sulfate, tapi sebab kita nak ion zinc 2+ saja, so kita akan ambil Zn2+.
Okay, so zinc nitrate ke apa-apa yang sesuai untuk tu kita boleh guna sebagai kita punya electrolyte. Kita teruskan with the next one. Bahagian yang paling penting dalam video ni adalah berkenaan galvanic cell. Galvanic cell ataupun nama lain dia adalah voltaic cell adalah electrochemical cell which an electric current are generated from spontaneous redox reaction. Apa yang berlaku adalah kita buat satu chemical reaction. Okay, kita hasilkan chemical reaction, kita menghasilkan electrical. Okay, kita hasilkan elektrik. Daripada chemical reaction menghasilkan elektrik. So ini adalah galvanic cell. Okay, dia adalah terdiri pada dua elektrod yang berbeza metal dia ditenggelamkan dalam satu dalam electrolyte. Yang lebih elektropositif akan jadi anode, which is our negative terminal, and yang lebih elektronegatif akan jadi cathode, which is our positive terminal. Okay, so cara untuk menentukan yang mana lebih elektropositif, lebih elektronegatif ada dua cara. Okay, kalau di sekolah dulu anda diperkenalkan dengan electrochemical series, but di peringkat matrik ni kita dah kurang penggunaan electrochemical series. Kita akan lebih fokus kepada dia punya SRP value, standard reduction potential. Berkenaan standard reduction potential ni saya akan terangkan dalam video berikutnya, tetapi saya bukan mula apply konsep SRP ni dalam video ni. Apa maksud saya? Kita tengok contoh satu galvanic cell. This galvanic cell consists of zinc immersed in zinc 2+, and copper immersed in copper 2+. Okay, zinc 2+ ni dia boleh datang daripada zinc sulfate. Okay, copper boleh datang daripada CuSO4. Okay, ataupun zinc nitrate. Any solution yang boleh menghasilkan ion zinc 2+ dan juga Cu2+. Okay, so what we have to know now is siapa anode, siapa cathode. Okay, kalau kita tengok daripada SRP value, SRP stand for standard reduction potential, nilai yang lebih positif akan jadi cathode. Kalau kita tengok di sini, nilai yang lebih positif adalah kita punya copper. So bila copper lebih positif, dia akan jadi kita punya cathode, bermaksud zinc akan jadi anode. Okay, so bila dia anode, dia adalah terminal negatif. Bila dia cathode, dia terminal positif. Dan elektron akan flow daripada anode kepada cathode. Okay, elektron akan flow dari anode to cathode. Okay, so this is what you have to know here. Okay, so elektron flow dari mana ke mana, siapa anode, siapa cathode, daripada dia punya SRP value. Kita tengok contoh ini, macam mana cara operasi yang berlaku, apa yang actually berlaku semasa kita guna galvanic cell kita ni. Kita tengok pada anode dulu. At anode, sebab dia lebih negatif SRP value dia, dia akan jadi anode. Dekat anode, dia akan undergo oxidation. Remember, N-ox. Anode undergo oxidation. Dekat anode, bila dia berlaku oxidation, apa dia akan buat adalah dia akan release elektron. Okay, remember, oxidation is loss of electron. Bila dia lepaskan elektron, dia menyebabkan oxidation number of zinc, kita punya zinc ni, okay, dia akan berubah menjadi zinc 2+. Okay, therefore, sebab dia melepaskan elektrod tu, dia adalah our negative terminal. Okay, since dia melepaskan elektron, dia adalah kita punya negative terminal. So, apa yang berlaku di sini adalah kita punya zinc dikonvertedkan jadi zinc 2+, menyebabkan kita akan nampak bahawa elektrod tu akan mula dissolve. Okay, dia akan mula dissolve sikit. Okay, sebab dia dah mula convert jadi zinc 2+. Okay, now kita tengok pada cathode pula. Apa yang berlaku? Elektron yang dilepaskan oleh zinc tadi, okay, akan pergi kepada copper, sebab copper adalah dia punya cathode. So dekat copper ni, ion dalam Cu2+ ni, dia akan menerima elektron. Elektron tu masuk dalam ni. Okay, Cu2+ tu dia akan terima elektron, menghasilkan Cu. Bermaksud dia undergo reduction. So oxidation number dia berubah daripada positive 2 menjadi kosong. So this is a reduction process. So copper adalah kita punya cathode, so dia adalah kita punya positive terminal. Okay, sebab dia terima elektron. Okay, dan apa yang berlaku dekat sini adalah kita punya Cu2+ tu akan reduce jadi Cu, menyebabkan akan ada some mendakan lah. Okay, copper deposited at the electrode. Alright, so the next thing you have to know is salt bridge.
Salt bridge is actually adalah satu benda yang connect between kita punya weak electrolyte ni. Dalam antara dua electrolyte ni ada satu penyambung. Dia akan complete our circuit. Okay, dia akan completekan our circuit. Kalau tidak, dia akan jadi open circuit. So bila kita sambungkan dia akan melengkapkan circuit kita. Okay, so bila dia lengkapkan circuit, apa dia akan buat? Dia akan membenarkan elektron tu untuk flow. Salt bridge ni kita boleh buat banyak cara. Kita boleh ambil, paling simple sekali, ambil filter paper, rendamkan dalam satu larutan garam seperti KNO3, KCl, ammonium nitrate, sodium sulfate. Kita rendamkan dalam larutan garam, and then kita letak dekat sel kita. Ataupun yang dekat sini dalam lab nanti kita akan guna satu U-tube yang mana kita dalam tu kita isi larutan garam. Okay, tujuan salt bridge ni is actually simple saja. Dia nak maintain the ionic balance in the cell by allowing the ion to flow between the two electrolytes. Bermaksud, kalau kata kita ada salt bridge ni dia akan membenarkan elektron tu to flow between the two electrolyte. Okay, so apa maksud saya? The presence of salt bridge akan mengelakkan our electrochemical reaction tu jadi equilibrium terlalu cepat. Okay, tak nampak clear sangat kan? Kita tengok apa tujuan dia, macam mana cara salt bridge ni bergerak. Okay, kalau kita tengok di anode, kita tahu bahawa anode dia akan undergo oxidation. Our zinc akan jadi zinc 2+. Bermaksud kita akan ada banyak ion 2+ dekat dalam ni. So, apa yang berlaku adalah bila zinc 2+ tu terlalu banyak dalam tu, dia akan jadi terlalu positif. Bila dia terlalu positif, dalam salt bridge kita ni ada Cl- daripada KCl. So Cl- ni akan turun ke sini untuk neutralize balik. Kalau di cathode, okay, kita akan undergo reduction. Bermaksud kita punya Cu2+ tu berkurang jadi Cu. So dalam ni akan ada banyak elektron pula. Okay, so Cu2+ dah berkurang, elektron ada terlebih. So bila elektron terlebih menyebabkan dalam ni jadi sangat negatif. So apa yang berlaku adalah kita punya K+ ni akan datang tolong neutralize balik. Okay, so what happen here is dia tidak akan menyebabkan larutan ni jadi sangat positif, larutan ni jadi sangat negatif. Dia akan balancekan balik. Therefore, it will able to maintain the electrical neutrality of the cell. Okay, so ini adalah how does the salt bridge work. Kalau kata tidak ada salt bridge, apa yang berlaku adalah kita akan menyebabkan larutan tu jadi super positif, larutan ni jadi super negatif, menyebabkan reaction tu akan stop. Therefore, kita tak boleh generate kita punya electricity. Okay, so lagi satu lagi adalah circuit tu tidak siap. One more thing yang saya nak introduce kat kamu di sini adalah berkenaan cell notation. Cell notation ni adalah salah satu simple way yang mana kita nak gambarkan gambar ni dalam bentuk penulisan. Okay, daripada kita tulis panjang-panjang macam ni, kita boleh tulis macam ni saja. Okay, so ini adalah namanya cell notation. Our cell notation ada beberapa rule lah untuk menulis ini. Kalau kita tengok contoh di sini, yang pertama kita akan mula dengan anode, lepas tu ada salt bridge, lepas tu ada kita punya cathode. Ingat rule A, B, C. Anode, bridge, cathode. Kita akan mula dengan itu dulu. Selepas itu, dekat bahagian anode ni, okay, bahagian anode ni kita akan tulis electrode. Okay, electrode apa kita guna? Ni kita punya electrolyte. Dan di sini pun kita akan letak kita punya electrolyte. Dan di sini kita letak kita punya electrode. Okey. Kalau kita nampak di sini kita ada satu garisan kan. Satu garisan tu dinamakan sebagai phase boundary. Bermaksud kita nak bezakan antara different phase. Ini adalah phase solid, ini adalah phase aqueous. So kita nak banding bezakan antara different phase. Okey, sama juga dekat sini antara aqueous dengan solid kita nak banding beza. Dan dua line ni adalah kita punya representation of our salt bridge. Okey, dia adalah tu untuk menunjukkan kita punya salt bridge. Ion-ion lain seperti macam sulfate ke nitrate ke kita tak tulis sebab dia hanyalah sekadar spectator ion. Okey, dia tak ambil bahagian dalam reaction tu. Kita lebih berminat dengan larutan yang ada Zn2+ saja. Okay, so biasanya kita akan abaikanlah benda tu. So, bila tulis cell notation ni, it is compulsory for you to include, kalau dia aqueous, mesti letak dia punya concentration. Dan kalau kata dia gas, mesti letak dia punya pressure. Contoh macam ni.
One more thing is, kalau kita ada inert electrode tu kita akan letak dekat penghujung atau di awal lah kalau anode, dan di hujung sekali di cathode. Contoh macam ni. Ni adalah satu sel yang mana kita ada platinum dan kita ada hydrogen gas, okey, dan kita ada H+. Okey, platinum tu ada di sini, hydrogen di sini, H+ di sini. Okey, elektrod kita hydrogen ya. Dan di sini pula copper, Cu2+ jadi Cu. Okey, so itu yang maksud saya inert electrode tu kena letak. Right? So ini ada, saya repeat baliklah apa yang saya ulang tadi. So this is about cell notation. Now what we're going to do is, kita akan tengok this example. Okay, from here we have to determine siapa anode, siapa cathode, dan kita kena tulis half equation, overall equation, and also our cell notation. Okay, kita tengok di sini. So we were given the SRP value. Nilai yang lebih positif, lebih besar nilai dia akan jadi kita punya cathode. So in this case, CD adalah cathode, AL adalah kita punya anode. So sini adalah kita punya cathode, ni adalah kita punya anode. Cathode will undergo reduction. So kita punya CD2+, okay, mesti ada phase, akan jadi CD solid. Sebab apa? Dia akan terima 2 elektron. Manakala kita punya Al, aluminium, akan undergo oxidation, Al solid, dia akan jadi Al3+ aqueous plus 3 elektron. So daripada sini apa kita akan buat adalah, okay, so kita nak cancel out di charge. Elektron ni mesti sama ya. So atas ni you kena darab dengan 2, bawah ni you darab 3. You akan dapat, dia akan jadi 2Al solid tambah 3 CD2+ aqueous, dia akan jadi 2Al3+ aqueous tambah 3 CD solid. So now kita diminta untuk tulis dia punya cell notation. Remember rule dia ABC, anode, bridge, cathode. Anode kita adalah aluminium, so aluminium, okay, phase dia adalah solid. Lepas tu kita punya electrolyte, which is Al3+, phase dia adalah aqueous. Concentration tak diberi, kita letak sebagai X molar. Salt bridge, dan kita punya electrolyte kita adalah CD2+, aqueous, X molar juga, dan juga CD solid. So ini adalah cara macam mana kita solve this question. This example pula, kita diberi cell notation dan kita diminta untuk tulis dia punya balance equation. So daripada sini apa kita buat adalah, kita tulis dulu dia punya anode. Kita tahu anode kita adalah di bahagian atas ni, yang depan. So anode kita, dia undergo oxidation, maksud daripada R solid menjadi R2+ aqueous plus 2 electron. And then cathode kita undergo reduction, which is di sini. So daripada S2+ aqueous plus 2 electron menjadi S gas. Okay, dengan concentration apa tu abaikan sebab tidak penting lagi sekarang. Platinum abaikan, dia hanyalah sekadar inert electrode. So sebab elektron yang sama, kita boleh cancel out, tulis balik semua. Dia akan jadi R solid tambah S2+ aqueous, dia akan menjadi R2+ aqueous plus S gas. Okay, so ini adalah cara macam mana kita tulis di equation daripada cell notation. Video kali ini kita belajar beberapa term baru berkenaan oxidation, reduction, oxidizing agent, reducing agent. Kita juga berbincang mengenai galvanic cell ataupun voltaic cell. How does voltaic cell work? And then what happen if you don't have salt bridge?
And then kita belajar macam mana cara tulis equation. Ini penting. Mesti ada half equation untuk anode, half equation untuk cathode, and overall equation, and also finally kita belajar pasal cara nak tulis cell notation. I really hope you enjoy this video. Video kali ni kita bincang beberapa perkara yang agak baru juga untuk kamu dan kita akan guna pakai sepanjang semester ni. With that, I hope you try to work hard, try to solve everything, try to prioritize your study first before everything else. With that, thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum and bye.